Oras. Mauliate mari tu hatta akadongan buhita paju panguse di pertanyaan palabuk roha di channel YouTube IKB namar hata batak toba. Adorang so tatangiho siak kata ni tu hatta perjulu mertangiang mahita. Kupuji hami ho amang perdinggan basa na mangaramo tingulu nami sahat ro di tikion. Wala sok kami doali Tuhan. Ola ni nabuy hula kami. Jala molutung adong marlau ahuranga kami marpamuati ho Tuhan. Suruh matordim tong manguras sami, marguguyok kami mangula akaulaw na tamaho bartu hatami. Pinuji maho ali di batama nami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Amin. Diamuna akadongan ia si pahusor-husoro nirohata di tikion dibuat siap buku wasiak kekal nama rodolan obartu lomoni rohani Jehovah sian natar surat di buku Jeremia tulu ayat 15 sahat tu 10 alu. Jalan nagabi pamusatan ni si pahusor-husorota himasian ayat 15 namandok. Jala lehonokku Tuhamu akka permahan obartu lomoni rohakku jadi marparbinotoan jala marroha nasida marmahak kamu. Hadirion ni uluan manang namanguluos sada punguan tungat carikot. Nabuido uluan mabuah punguan menuju tu sada si tujuan na dihalomohon. Alai nabuido musesa badikna. Siala ni macai argado hadirion nai. Dengan sahala uluan ado kuasona do akka fasilitasna. Dumutuson nabuy tarela do sahala uluam mapertahato kuaso na marhiti siya dalan na pasonak roha ni sudi halak na ni uluon na. Dangbe merdala diruh na somal. Alay holan mangguhi na hinirim ni halak na asing na may bana. Katiga si Jeremia di jo gabe panurirang. Sebagai bolus yan akka uluan ni ala Israel do Jehuda madaw siya Jehovah. Manibil rohana sida tu akka dibata na liban. Akka dibata na asing siya Jehovah. Gabi adong permainanon partodiod di nasida. Dungi muse atupa akka hazahato do nasida dia lupan ni Jehovah. Parnguluan ni uluan na songoni marpakor hodot tu porop halak manang tu rakyat. Sebagian sian natorop maniru pangalahon yak kauluan na sida. Na dibanari margudupong parhirim dohot naso marhatot tuan. Di pangalahon na songoni di perbaga Jehovah do marhite panurirang Jeremia. Lao pabakki uluan na hobartu lomoni rohani Jehovah. Lao manguluhon di bagasa parbinotoan dohot habisuhon. Ganu jolma sasitong na uluad do didiri na sadiri. Sialani di jodoh hitaon gabi uluan na hobartu lomo ni rohani Jehovah. Uluan na songoni makarikotok kadameon doho hadumaon. Para sini roha jala makarikoton hinajongjong ni hati goran dohot hasitongan. Martangiang mahita. Mauliate Tuhan diajari ho kami di pengot ho kami. Bahwa akka uluad do kami marmahani diri nami sad diri. Alay las do marmahani kadongan na diri labong nami. Perbisuhi mahami marmahan obartulomo ni roham. Dak tulomo nami. Dak tulomo ni hiportibion. Dak tulomo ni akka halak tertentu. Asima roham. Jalo mahami. Di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan na. Amin. Kung ni mazolo pertanyaan ngata di bagasan tikyo nakadongan. Tutung lupa hamu ate like, subscribe, dungi kasagihom mamusetu akadongan na asing dope. Dalam margite inu ngaparsido behamuna patol khas berita nauli rap doho ikabi tu lihat portibion. Saya di pasu-pasu tu hatai mahita. Horas.